Zoo na, hnub no peb yuav kiag mus ua thab nam hais tias ntxhais huab tais tus neeg muaj nyiaj no na yom. Ces tam sim no ces tab nrho no ces yog kuv cov noob na, cov noob tam sim no ces tseem tab tom teem tua na, tab tom kiag peb yuav kiag ua cov plaub hau uas hais tias ua ob tug tuaj kub na. Ces tam sim no ces peb tseem teem tua na yom. Ces tam sim no ces tseem twb cov noob zoo zoo nkauj ces los sib tw teem tua xwb yom. Ces peb yuav ua thab nam no ces yog tsis yog dog dig na, yuav lom zem heev li os. Peb cov no ces xab phob hais tias peb yog qhab nab cuam na, peb yog qhab nab cuam ces cov no ces yuav yog cov qhab nab na. Ho tus tom no, kuv yuav coj nej mus saib peb tus nas ej na, kuv yuav coj peb mus saib peb tus nas ej saib nws zoo cas na. Nyob zoo os. Koj hu li cas? Tus no na yom, peb daim nas ces peb yuav muab tus ntawm no yog ua tus nas ej, yog tus ntxhais ntsuag na yom. Ho tus ntawm no ces yuav yog nkawd ces daim nas nkawd yuav yog ob tug nas ej yom, tus no yog tus yuav ua nws niam, yuav yog tus txom nyem na yom. Ces peb yuav yog cov cuam ces peb thib no ces peb daim nas ces peb yuav ua, peb yuav yog cov phem tshaj yom. Ces nkawd yom, tus daim nas ces xab phob hais tias ob tug no na yog nas ej na yom, ces nkawd yuav yog neeg txom nyem na. Ho peb cov tom no ces txhais tau hais tias peb yuav yog cuam, yog cuam cuam, pab tom no yog cuam, qw ib suab sab cov cuam. Pab no na yog cuam na yom, peb pab no xab phob yog cuam li cuam na. Pab hais tias cov no ces xab phob hais tias yog kuv cov, daim no ces kuv yuav yog tus nyaum tshaj plaws daim no na yom, ces cov no ces yuav yog kuv cov, kuv ces yog tus kij sib ntaus tshaj plaws. Cov ces yog cov luj na, cov no yuav yog cov looj noob kuv na. Tus pab zoo nkauj xwb na, leej twg nyiam ces tib toj na, tau muaj txiv tau muaj ces pab tiv tas thiab na. Tiv tas peb tus YouTube na yom, ces peb yuav ua txoj nas hais tias niam ntxhais huab tais yom, ces yog leej twg nyiam peb txoj nas ces mus tib toj tau na yom. Tus no los zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj xwb na yom. Ces tam sim no peb yuav kiag phob no lawm.